Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, ʻoia mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Teie te mea tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Pihaʻaina i Moʻorea nei. Tei mua atoʻa tō tāvini te tahi atoʻa tiʻa faʻatere nō te tahi tāʻatiraʻa, tā tātou atoʻa ia e ui ra ana i tōna iʻoa. ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻo vau nei, ʻo Rurua Lee, e peretiteni o te tāʻatiraʻa PGEM Moʻorea. Te tahi uiraʻa iā ʻoe, e aha te matahiti ʻoutou i haʻamau mai ai te tāʻatiraʻa nā ʻoutou? ʻA haʻamauhia mai te tāʻatiraʻa i te matahiti 2007 te haʻamauraʻahia. E aha te tahi mau faʻanahoraʻa tā ʻoutou i haʻamau mai nō te pārururaʻa i te arutai maneva? E, te tāʻatiraʻa mea taʻa ʻē riʻi ʻōna, e? Tē vai ra te haʻamauraʻahia te ture e tiʻaʻau i te tairoto o Moʻorea. Tē vai ra te tōmite faʻatere, e parau ʻōna comité permanent, nāna e tiʻaʻau. Teie nei rā, roto terā tōmite tiʻaʻau, tē vai ra te tāvana roto, tē vai ra te tiʻa o te fenua, tē vai ra te mau tiʻa o te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i niʻa i Moʻorea i roto i te tairoto. Nā rātou e tiʻaʻau. Teie nei, roto i te tereraʻa faufaʻa, ʻeita e fāriʻihia e te tāvana hōroʻa te mea nā te moni tauturu i tāna hoʻi tāʻatiraʻa tei roto ʻōna. Nā reira atoʻa te parau o te fenua. I faʻanaho ia e te tāʻatiraʻa, nō te tiʻaʻau i te tereraʻa o te moni. ʻA tahi ïa, e tē vai ra hoʻi te mau fā nō te haʻamāramaramaraʻa, nō te haʻamāramaramaraʻa i te taʻata i te faufaʻa rahi o te parau tairoto nō Moʻorea nei. Teie nei, e aha ïa te mau tuhaʻa ʻohipa tā ʻoutou e rave nō te pārururaʻa i teie tai? ʻA tahi roa, e haʻamāramarama te taʻata nō Moʻorea te parau o te ture. Nō te mea ʻite mai ʻoe i roto i te tuhaʻa o Moʻorea nei, mea rahi te raveraʻa. Mai terā huru te vāhi tā tāua e vāhi tiʻa ra i Pihaʻaina nei, vāhi pāruruhia ʻōna. Vāhi rāhuihia ʻōna, ʻaita ʻoe e tāiʻa, ʻaita ʻoe e ʻohi i te toʻa, ʻaita ʻoe e rave hōʻē ʻohipa, e faʻaherehere noa iāna nō te faʻaʻere te iʻa. ʻIa ʻōfaʻi mai ʻoe, tē vai ra hoʻi te ʻōtiʻa i faʻanaho, ʻia ʻōfaʻi mai ʻoe i ʻō mai, e ture ʻē tōna. E tāiʻa ia ʻoe mai tā ʻoe hinaʻaro, e terā rā, e ʻōpanihia ʻoe, e ʻohi ānei te toʻa, tē vai ra te mau haʻatureraʻa nei. E i te faʻahaereraʻahia terā ture tiʻaʻauraʻa i te tairoto, te ture mātāmua, e vaʻu tuhaʻa, ʻōpanihia te tāiʻa i Moʻorea nei. Hōʻē nā niʻa i te mataʻeinaʻa hōʻē, ʻo Mitrariʻa, e tē vai ra tā te tahi nehenehe ʻoe e hī, tē vai ra tā te tahi mai ʻō nei i Pihaʻaina nei, ʻaita roa atu. Teie nei, i roto i terā mau taime 10, faʻatātā roa, 15 matahiti i terehia mai terā ture, e tē vai ra hoʻi te taʻata e ʻua māuruuru, tē vai ra te taʻata ʻaita e māuruuru. Te feiā, mea nā te feiā tāiʻa hoʻi ra, nō te mea ʻua mātau nō tātou, nō tātou te tairoto. Nā ʻō ra tātou e tāiʻa haere, ā tātou e tāiʻa te mau vāhi atoʻa. Te vāhi fifi rā, ʻua riro te tairoto e ʻimiraʻa moni atoʻa nō te fāriʻiraʻa i te rātere, ʻaore rā nō te taʻata e teretere noa. Teie nei ʻua rahi roa te taʻata i te tairoto o Moʻorea, e ʻua tupu te tahi mau fifi. ʻUa tupu te tamaʻiraʻa, haʻatātā roa e ʻua moto, te feiā tāiʻa, e feiā faʻahoro ānei te mau mātini, parau tā tātou parau jet ski, tē vai ra te feiā e rātere, nā niʻa i te mau poti. ʻO taʻa noa hōʻē vāhi, faʻaʻamu i te maʻo, teie nei mea ʻōpanihia terā mau mea taʻatoʻa teie nei, e ʻimihia i terā, e māramarama te taʻatoʻaraʻa, ʻia ʻāpeʻe nei te arataʻiraʻa o te ture. Terā riʻi paʻi tā mātou fā rahi roa. Teie nei, e aha ïa te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira, pēneiaʻe, ʻaita atoʻa tō tātou huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra i te reira mau piʻiraʻa, e aha ïa te tahi piʻiraʻa nā ʻoe? E, te vāhi e taʻa mai iā ʻoe, i te taime, ʻa piti ʻāvaʻe teie nei, ʻua ō mātou i roto i te tītorotororaʻa o te ture ʻāpī, te ture ʻāpī PGEM. E piti matahiti i te faʻanahoraʻahia mai, i te faʻaineineraʻa i te puta papa. Terā rā, ʻua tupu te mau rururaʻa ʻa maha ia matahiti teie nei, te tereraʻa, te aniraʻa i te manaʻo, faʻaʻite mai hoʻi te taʻata tō rātou manaʻo ʻinoʻino, au ʻore, ʻua fifi mātou i ʻō, haruhia tā mātou tahi ʻaita mūtoʻi haere atu ā. Faʻaroʻohia tō rātou mau manaʻo, faʻatītīʻaifarohia, e ʻua faʻanaho maitaʻihia, hōʻē arataʻiraʻa e huru tano i te taʻatoʻaraʻa, roto i te ture ʻāpī. Nō reira, i te taime, tei roto mātou i te tītorotororaʻa. Te manaʻo o te taʻata, ʻua ʻāfaro ānei rātou, e ʻaore ʻaita. Mai te peu ʻua ʻāfaro, mea maitaʻi ïa. Mai te peu ʻaita, e hōroʻa faʻaara mai, nō te aha ʻaita i ʻāfaro. Pēneiaʻe tē vai ra hōʻē vāhi ʻua moʻehia i te feruri, Te reira e hope ia te tītorotororaʻa i te hopeʻa ʻēperēra. Teie nei, taʻa ʻē noa atu terā, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa e tītauhia te taʻata e māramarama, te feiā tāiʻa tāna ture, i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, mea ʻē riʻi tāna arataʻiraʻa. Tē vai ra hoʻi ia te parau i roto i te tiʻaʻauraʻa atoʻa. Terā rā, e ture iti ʻē riʻi tāna, nō te mea faʻanahohia tāna ture, nāna e tiʻaʻau te vāhi tei reira rātou. Nā te feiā tāiʻa, te vāhi tāiʻaraʻa. Tōna auraʻa, mai te peu e haere mai ʻoe roa i te mau ʻohipa riʻi haʻapaʻoraʻa ʻore, ʻaita hoʻi rātou e fāriʻi, ā. Teie nei, nā rātou atoʻa i ʻōpere mai terā hora i Pihaʻiʻina nei, e ʻoe te vāhi, e vai riro nō nā vāhi pāruru. Te vāhi rā i vai taʻa noa mai terā i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tuʻu ia mātou e piti tuhaʻa. Hōʻē tuhaʻa, mai te huru o rāhui atoʻa, hōʻē tuhaʻa e vaiiho noa iāna. Hōʻē matahiti e hiʻo, te manuia rānei, e ʻaore ʻaita. Tē vai ra rā te haʻamāmāraʻa ʻia taui te arataʻiraʻa. Feiā tāiʻa, i roto i te parau o te tāiʻaraʻa, mai te peu tē ʻite ra tātou ē, ʻaita hoʻi te taʻata e faʻaroʻo, ʻaita hoʻi e mea haere noa mai, e rave haere noa te mau ʻohipa haʻapaʻoraʻa ʻore, tē vai ra hoʻi te mau faʻautuʻaraʻa i muri iho. E taʻa mai iā ʻoe. E faʻarahirahi roa e te mea, te ture. Nō te mea i te mau matahiti 80 e haere atu, faito rahi roa te taʻata i Moʻorea 5000. Te mahana 20,000 te mahana. E ʻia tae mai ʻoutou nā Tahiti mai, tei roto. Haere mai tā rātere, tei roto. Pauroa i roto i te tei roto. Parau hoʻi e te feiā tāiʻa, ʻua ʻere mātou i tā mātou vāhi tāiʻaraʻa, ā. Teie nei, tē vai ra hoʻi terā ture, nō te taʻatoʻaraʻa, e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa. Terā, nāhea parau nei, ʻua huru manuia ia tā mātou arataʻiraʻa, te ʻāpeʻe ra te taʻata, mea ʻaita e rāveʻa. Te taʻata, mea ʻē i te mātāmua, ʻia parau tāvana, ʻia parau te metua, ʻeiaha tātou i ʻō, nā reira tātou, i te tau, ʻaita e faʻaroʻo mai. Te taureʻareʻa, ʻaita i te tāiʻa haere pupuhi te ʻatoti, ʻua ʻite anaʻe ʻoe i terā peu. Ā? Te mau iʻa e hōroʻa ʻoe nā te mimi, ʻaore rā, ā? Haere roa terā mau faʻanahoraʻa mai terā. Teie nei, terā ia e haʻapiʻi hoʻi, tē vai ra hoʻi te taʻata, ʻaita hoʻi ʻōna e māuruuru mai, tē vai ra te mau fāriʻiraʻa rātere, ʻaita hoʻi rātou e māuruuru noa mai, ʻaita rātou e nehenehe e haʻapaʻo i tō rātou hinaʻaro nei i te tere pūai. Teie nei, terā, mai terā riʻi paʻi ia, terā ia. Te poroʻiraʻa hopeʻa nā ʻoe. E te poroʻiraʻa hoʻi ia, i haere mai i teie tītorotororaʻa, e tae mai te taʻata tāpaʻo, taʻata mana nō roto mai i te pū fenua, nāna e tāpaʻo mai tō ʻoe mau manaʻo atoʻa. E tupu i te vai ra ia te mau puta e vai nei, i roto i te mau tuhaʻa ʻoire atoʻa. E ʻeiaha roa atu e tāfifi, te taʻata ʻua ʻite ʻōna i te parau Tahiti, ʻua ʻite ʻōna i te parau Farāni, e nehenehe atoʻa e haere noa i ʻō, pārahi, haere mai te puta, taiʻo. ʻA taiʻo. Mai te peu ʻua ʻite anaʻe ʻoe e aha tā ʻoe hinaʻaro, haere noa i ʻō, pāpaʻi, ʻaore rā ani atu ʻoe iāna, pāpaʻi tō manaʻo. Nāna ia e pāpaʻi i tō ʻoe manaʻo, e muri iho ia e tītiʻa atu ai. Māuruuru maitaʻi. Terā ia. Terā hoʻi rā mai, faʻaroʻo mai ra tātou i te mau manaʻo o Lee Rurua, peretiteni nō te PGEM nō Moʻorea. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.